Nongma Buddhana magi tunginbasing galoinana khungang ama phauduna chalami. Khungang aduda magi tunginbasing adu galoinana numit kharani panduna leirage haina wakhal tawrami. Buddhana khungang aduda numit kharani leigani haibagi paw asi khul adu sinba thungna sandokhirami. Paw asi tabadagi khungang aduda leiba miyoi kaya ama Buddhabu unaba laklami. Makhoi gi punsida thokliba awaba khudong thiba mayamgi wari sing adu Buddhada tamlami aduga makhoina thengnariba awaba sing adu matau karamna kokani hainasu hangjarami. Buddhana su khungangi miyoi sing aduda makhoi gi awaba koknaba pauta kaya amasu pibirami. Nongmadi khungang aduda leiba nupa ama laktuna Buddhada wafam khara hairami. Isorgi matik mangal phanglaba ibungo khungang asida leiriba aikhoi pumnamak yamna kanna su nomduna aikhoi gi punsi asi hingnab hona jai aikhoi gi hona jamal oina aikhoi na phangjariba khara asida aikhoi penthok jai amadi aikhoi gi awat apa sing asi pibibagi damak aikhoi na isorbu thagatli adubu aikhoi gi khungang asida nupa amakhak lei mahakti nongmata su thabak sude aduga mana lairaba misak ama oiduna lairaba asi isornani haiduna isorda maral pisili matam pumbada mana isorbu chaiduna ta lei amadi isorda machin thiba ngakta ngangduna lei aikhoina nganganu haina hairurabasu aikhoida oina onsilaktuna aikhoida oina amuk chaisilaki aikhoi hojik kari tawgadabuno haiba khangdre masigi samasya asi aikhoina karamna mayuknagani ibungo di gyan losingda athoibani aikhoibu lamjing biramu. Nupa adugi wari sing adu taraga Buddhana nupa adubu magi manakta amukta kaurau haina hairami. Maduda mayamna hairiba nupa adudi machinjamna thiba miyoini. Mafam aduda kaurakpada kaya natay charoi. Mahakna Buddhabusu yamna thina chaigani. Makhoi gi mamangda Buddhabu thina chaiba adu makhoi taduna leiba ngamloi. Maramasina mahak mafam aduda laktabana hena phagani haina hairami. Adubu Buddhana nupa adu amuktang oirabasu magi manakta pubirau mahakki awabasing adu koknaba pauta khara mahak hairamge haina momon minok amaga loinana haijarami. Buddhagi wa adu tarabada khunja khara nupa adubu lauba chatkhirami. Khunja sing adu nupa adugi manakta laktuna mahakpu Buddhagi manakta chatsi haina hairami. Adubu nupa aduna yaramde. Lainingba muni rishi sing amadi lamboiba sing asi semjin sajinba oidaba ngangba miyoi sing ngaktani mahaknabu mangonda kari mateng pangba ngamgani mahak chatloi haina hairaklami adubu khunja sing aduna magi awaba sing adu Buddhana soidana kokhanba ngamgani haina hairami asumna khunja sing aduna haimanbadagi nupa adu upai leitraduna Buddhagi manakta laklami hojik nupa asi Buddhagi manakta yoksilakle Masidagi mana Buddhagi saktam aduda munna yenglaga nahak na ibu mafam masida kauriba si karigino nahak hojik aingonda kari hainingba lei nahak su mayamgi matawgumna isorbu chaiganu haina amuk pautak pirakadawribara aina isorbu karigi chairoidawribano mahak na aigi dabakni haiduna kari tawbikhre manadi aigi kanadraba hakchang asi pibire adubu hakchang asi thakpadadi paisa yamna changi hakchang asibudi pibiraga karigi paisadi bahangna pibidribano masigi kanadraba hakchang asina aihak kari taw haibano hojik aina mayokna riba paisagi awaba asi nangna kokhanbige hairabadi phare masibu nangna kokhanba ngamloidaba oiragadi nahak mafam asida kuina leibagi kanaba leite nangi napona chaising adu yomsilo aduga khungang asi thadoktuna yamna thuna chatkhro haina nupa aduna sauna hairaki nupa adugi lujadaba phajadaba wahai sing adu taraga khunja sing adu yamna sauninglami adubu Buddhadi momon noktuna leirami madudagi Buddhana nupa aduda asumna hairaki marup aihak nangonda isorbu thajau haina khak hairoi aduga thajaganu haibasu aihak hairoi miyoiba amagi awaba nungaiba haibasi mana tawruba karma adugi makha poli maramasina kanagumba miyoi amabu natraga isorbu chaiduna amadi maral pisinduna leibagi mahutta nahangna thabak adu nomduna yamna kanna honajarabadi nangi paisagi awaba sing adu sungsoi soidana kokpa ngamgani Buddhagi asigumba
ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯕꯨꯙꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ, ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ, ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯍꯟꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯙꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯡꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯄꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯋꯥꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯋꯥꯡꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯙꯅ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯙꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯖꯔꯤ, ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯨꯗꯦ꯫
करिसु ममल लैतन लौई अखोइदा ममल नाइद्रब हक्चांग असिबु पिनबिबगिदमक अखोइना महौसा लाइरेंबिबु वांगना थांगतुना थमगदबनी मियोइबा हाइबसिना जीव पुनमक्तगी अथोइबनी हाइना बुधना पौताक पिखि असुमना अखोइ मियोइबगी पुंसीदा मसाना मसाबु साउनिंगलक्पा अमदि नुंगाइरक्तबा मिकुप्ता मसाना मसाबु ममल लैतना खनबा हौरकि अदुबु अखोइ मियोइबगी हक्चांग असिदि महौसा लाइरेंबिना पिबिबा ख्वाइदगी चावबा खुदोलनि हाइबसि अखोइना हेक हेक काउथोई अखोइ मियोइबा हाइबसि महौसागी ख्वाइदगी अथोइबा जीवनी मरमदि मियोइबा हाइबसि अफबा थबक अमदि फत्तबा थबक कया अमा मनिंग मखा तमना तौबा ngami करम्बना अरानबनो करीना अचुम्बनो हाइबसि मियोइबा खक्तना खंगबा ngami सा उचेकसिंगदि मसिगी मनिंग तंबा वखलोल असि लैते मरम असिना अखोइबु सेंबिरक्पा महौसा लाइरेंबिबु अखोइना थागतफम थोई नहांगना नुंगाय याइफबा पुंसी अमा पामलबदि नंगी लैजरिबा पोछकसिंग अदुदा पेंथोक जगदबनी नंगी लैतबा पोछकसिंग अदु खक्तमक खंदुना लैरोइदौबनी हौजिक्ति नहाक मियोइबा अमा ओइना पुगलकपगी हराउ नुंगाइना लैगे हाइब्रा नत्रगा पुंसी असि यामना अवाबा अमगी मसकनी हाइना खनगे हाइब्रा मसी इसा इसागी अपाम्बनी अदुबु नुंगाइना हिंगबा पुंसी हाइबसिना ख्वाइदगी फबा वखलोनी वारी असि मतंग असिदा लोइसिनजरे वारी असि लिबदा सोइकिबा यावरबसु ताबिरिबा पुनमकना ngakpinaba nolokna haijari मखा तारकपा वारीसिंग थागलकपदा खंगनबगिदमक चैनल असिबु सब्सक्राइब तौद्रिबा इसिलिनाउसिंगना चैनल असिबु सब्सक्राइब तौसिनबिरमु पुनमकपु थागतचरी।